Mira cómo reparamos un lote completo de baterías de iPhone en un solo día. Todas quedaron al 100%, sin cartel, sin fallas y listas para entregar. ¿Tenés un local o vendés iPhone al por mayor? En nuestro servicio técnico trabajamos de forma eficaz y profesional, ideal para negocios que necesitan soluciones rápidas. También proveemos repuestos y realizamos reparaciones de MacBook. Para más información y contenido, seguinos en nuestras redes sociales.